fucking idiot! What the hell? Or you hack in PC, fucking idiot! Fuck it out. Fucking David, you fucking sap. Tu puta madre le va a comer la polla a tu vecino. No me gusta mucho cuando tú hablas. Fuck. ¿De dónde manieto? Puta madre, gilipollas. Me cago en vuestra puta descendencia, negros. ¡Joder, puta! Eres un normal, tu puta madre. Me cago en tu puta descendencia, negro asqueroso. Eso no tiene huevas. Tu puta madre, retrasado de mierda. ¡Es un normal! Sí, dilo ahora que no tiene huevas. Deja comerte un pepino. Puta madre, ahora vas a morir super mal. Ahora vas a morir, hijo de puta. Te vas a cagar, gilipollas, como te pilla, retrasado de mierda. Exacto, hijo de puta. Te folles, hijo de puta. Ojalá y me toque el Jason, pero juro que te revienta tú primero. Normal, retramonga. Qué valiente que es. Hijo de puta, que te calles. Qué valiente. Que me caman los huevos por debajo. No, yo soy el Jason. Make them remember what they did to us, Jason. Kill them. Una faquilla. Hello, mano. Hello, manito. No cojas, manito. ¿Dónde está tu madre, maldito? Fuck off, phone, man. Shut up, man. Shut up, motherfucker. Sure, foreign country, fucking nice country. Vai tomar no teu cu, manito, filho de puta. That's my Jason. That's my special boy. Tem alguém aí? Tem alguém? Yes. Hostia, que está aqui. Pesado. Oh, ¿quién está aquí? Hola, amiguito. Hola. Tu puta madre, baboso. Cómeme los huevos por debajo del culo, hombre. Ok, mi amigo. Ven cara, amigo. Te voy a petar el coño a tu madre, igual que se lo dice a tu puto padre. Tú eres mi amigo, mano. Gilipollas, cállate, coño. Yo tengo una cosita para tú, mano. Tu puta madre. No fique bravo conmigo, manito. Anda, que tu madre está muerta, discapacitada, retrasado. Mongoloide. Mongoloide tú, mano, tú no trancas portita, burro de mierda. Oh, filho da puta, cara. Ah não, eu te pego, filha da puta, vem cá. Não corre, manito, não corre. Cállate, puto moro de mierda. Moro de mierda. Moroco. Sé tu fu, moroco de merda. Brasileiro de merda. Fuck you, fuck off, brasileiro de merda. Brasileiro da merda! Boludinho de merda! Toma em teu cu, boludo! Tu puta madre, retrasado! Neymar is fucking... That's my boy. Hunt them down, make them pay. Onde tá esses caras, velho? Eu vou pra cá, velho. Esses porra estão montando o carro. Jason, don't kill me. Wait, Jason, wait. They want to hurt you, Jason. Don't let them. I help you. Come with me. Come with me. Okay, me. Okay. Come. Come. They kill me, so now let's go kill them. Tú eres mi amigo. They are in this house. Oh God! Calma, filho da puta, deixa eu... And one here hide. Be careful. Oh my God! Caguete bolsa. Mátalo. Kill him. Now the next. Come on, come. No, sem caguete. Here, this guy. No, this guy. Okay, hey, why you ruin game, fucking idiot, foreign cunt? Não, sem caguete. Caguete morre. Não pode caguetar teu amigo, boludito. Wait, I help you. Wait. I open the door, don't worry. Open. Not me, I have to open the doors. No cagueta tu amigo, boludo de mierda. They deserve to die, Jason. Make them suffer. Hello, my friend. Tu és meu amigo? Onde está nosso amiguito? Onde está? Please, no! Filho de putita! Yeah. No matter what they do, estás fodido, mano. You can never die. Vem cá, amigo. No. Filho de puta, filho de putinha. Help me, please. Anyone? Vem cá, meu amigo. Fuck up. Estão ali, meu amiguinho. Holy shit! Is that a dead body? Vem cá, amiguito. Why you have to do boring kill? Just kill boring. Oh my God. Boring. They deserve to die, Jason. Make them suffer. Oh, amiguinho, como estás, amiguito? Oh my God, muito easy, meu amigo. Muito easy. That's my boy. Hunt them down and make them pay. My sweet, sweet Jason. Mommy is proud of you. Now come home. Ha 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 ha.